Hwn di 11 Gorau Cymru o pwy dwi wedi gwatsiad. Felly, yn gol, Wayne Hennessy. Right back, Chris Gunter. Left back, Ben Davies. Dau centre-halves wedyn o Ashley Williams a Gabidon. Dwi'n mynd i fynd efo tri yn canol, sef Joe Allen yn ista, Ramsey, Gareth Bale. Ar y chwith, Ryan Giggs. Ar y dde, Craig Bellamy. A fyny top, mae'r rhaid fi llechio Hal Robson cael nhw i fewn ar ôl y gol yn erbyn Belgium. Fel y dymaint based, 4-4-2. Yn gol, Neville Southall, 4 yn y cefn, Chris Gunter, Ashley Williams, Kevin Ratcliffe a Joey Jones. 4 yn nghanol cae, Gareth Bale, Aaron Ramsey, Gary Speed a Ryan Giggs, gyda Mark Hughes a Ian Rush yn arwain y llinell blaen. Cyntaf, acos dwi'n cefnogi Everton ac acos mae Big Nev yn y gorau. Neville Southall yn goals. 3 yn nghefn, Chris Coleman y saviour, John Charles Fowler yn canol ac Kevin Ratcliffe, Everton hefyd. 4 ar dros y canol, chwith Ryan Giggs, dde Gareth Bale cutting in, ac yn y canol Gary Speed, Everton eto, ac mae fy nhen reolwr, Peter Nicholas, solid. Ysodiad, John Hartson Fowler, Mark Hughes, gyda tu ôl Aaron Ramsey. Mae'n drwg dy fi dim Ian Rush acos dwi'n cefnogi Everton. Hennessy yn gol. Right back, Chris Gunter, achos y capiau. Left back, Ben Davies. Ddau centre-half, Danny Gabidon a Ashley Williams. Wedyn 3 yn ganol ca, Allen, Speed a Ramsey. Bellamy a Giggs ar y ddau asgell. A wedyn Superman Bale lawr y canol. Dau Davies yn gol, oherwydd o'r mam o'n i hoffi o. Joey Jones, Chris Gunter, Ashley Williams a Ben Davies. Then Gary Speed, Joe Allen, Aaron Ramsey a Jack Evans Hockin o'r Bala gyda'r enw Bala Bang, Ian Rush a Gareth Bale. Southall yn gol. Cefnwr de, gyda Joey Jones. Ar y chwith, mae rhaid i fi roed i Ben Davies. Wedyn rhwng y ddau, gyda John Charles a Kevin Ratcliffe. Ganol ca, fe ni'n roed Ryan Giggs, Ivar Allchurch, a wi ddim yn siŵr ond wi'n credu roi fe Joe Allen. Wedi war e'n wych y ddiweddar. A wedyn, wi'n edrych ar y 3 tu blaen. Ian Rush, Mark Hughes a Gareth Bale wrth gwrs. Dyna'r tîm a wedi gweld y gyd o'n chwarae. So, 11 Gorau Cymru fi. Wayne Hennessy yn gol. Right back Chris Gunter. 2 centre-half Ashley Williams a Danny Gabidon. Left back Ben Davies. 3 yn ganol cae, Aaron Ramsey, Gary Speed a Joe Allen. A wedyn 3 fyny top. Gyda fi Ryan Giggs ar y chwith, Craig Bellamy lawr canol a Gareth Bale ar y dde. Southall yn gol, Joey Jones, Kevin Ratcliffe, Ashley Williams a Gary Speed. 3 yn canol cae, Mickey Thomas, Brian Flynn ac Aaron Ramsey. Giggs, Bale a dewis anodd yn y llinell blaen rhwng Hughes a Rush, ond dwi'n mynd am Mark Hughes. I ddechrau, Southall yn y gol. Wedyn cefnwr de, Mark Delaney, cyn chwaraewr cyfarwydd wrth gwrs. Y 2 yn y canol, fi'n mynd i gael Ashley, a wedyn Ben Davies. Rhaid fi gael Ben Davies mewn ar rhwysau trwy ffordd, felly mae fe mynd i chwarae gyda Ash, a wedyn cefnwr chwith fydd Gary Speed. Gary Speed fydd y capten hefyd. Wedyn yn y canol, fi'n mynd i chwarae 3 yn y canol, a'r un cynta, Robbie Savage. Controversial. Fe mynd i chwarae gyda Ramsey a Allen. Wedyn ar y chwith, no-brainer, dyn ni'n mynd gyda Giggsy. Ar y dde, Simon Davies. A wedyn y rhedeg y llinell flaen ar ben ei hun, y dyn ei hun,
Mr Bale.